Mae Meilyr Wyn yn gerddor ac yn athro gyda phlant ac anghenion arbennig. Mae tawelwch a llenyddwch yn elfennau pwysig iawn iddo. Dwi'n gweithio fel athro anghenion arbennig. Mae'n fraint gweithio efo plant efo anghenion. So mae nhw'n gymaint mwy genuine ac honest na'r gweddill o hynna ni. Dyn nhw'n angen deu clyddau. Mae hynny'n beth braf, so mae gen i lot i ddysgu ohonyn nhw. Be sy'n ddiddorol ydy, dwi'n defnyddio lot o ddistawrwydd yn fy ngwaith i ysgogi y blant dwys i gyfathrebu. A hynny heb roed unrhyw fath o bwysau arnyn nhw i wneud, fel bod o'n dŵad ohonyn nhw i hunan. A dwi hefyd wedi gweld newid mawr mewn rhai unigolion oedd yn anafu hunan drwy roi'r cyfnodau cwpl ddistaw iddyn nhw yn ystod y dydd. Felly hynny'n yn ddiddorol ac yn clymu mewn efo eista mewn distawrwydd fel mae'r Crynwyr yn ei wneud. Ges i lot o syniadau ar gyfer albwm offerynol dwi newydd i gwblhau ar y piano o fod yng nghyfarfod y Crynwyr. Mi ddaru ffôn gannu mewn ystafell gyfagos a neb i watab wrth gwrs. A mi oedd hynny yn fy atgoffa fi o adnod yn y Beibl sy'n dweud rwyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo. Mae'r darn hwn yn ymgais i beintio llun o Iesu Grist yn cnocio ar y drws mewn cerddoriaeth. Mae o'n dechrau efo cnocio mewn amseriad reit anghyffredin, pump curiad yn y bar yn cynrychioli Iesu Grist yn cnocio ar y drws. A wedyn mae y drws yn agor efo rhyw dropwll yng nghanol y darn. A wedyn mae yna alawr eith ganadwy ar y diwedd i cynrychioli Iesu Grist yn dod i fewn i'r ystafell. I mi'n bersonol, mae eista mewn distawrwydd yn gyfle i wrando ar lais y cydwybod. A pan mae rhywun yn gweithredu ar be mae'r llais yna'n ei ddweud, mae rhywun yn ffeindio y ffordd orau i fynd ymlaen mewn unrhyw sefyllfa yn ei bywydau.